Dqiqa n tsusmi i widak yenɣan di tefsut taberkant akked mi sserɣen yakk tamurt n Leqbayel deg unebdu aberkan. Tanemmirt. I ass-agi, yusa-aneɣ-d si tmurt. Nekkini mi d-yenna Racid, atan Ḥend Saɛdi ad d-yas si tmurt, nekkini nniɣ-as di Fransa i yella. Ihi si tmurt i ɣ-d-yusa, anṣuf yes-k. Ḥend Saɛdi, segmi yella d ilemẓi, netta yeɣra tusnakt, les mathématiques i yeɣra. Segmi yella d ilemẓi, netta ẓer yejbed-it-id idles-nneɣ, tameslayt-nneɣ am ddkir. Ihi yessen yakk imeqqranen, yemlal-iten-id, yakk imeqqranen n yidles-nneɣ, ma yella Dda Lmulud, ma tella Ṭawes Ɛemruc, yakk yemlal-iten, Muḥend Aɛrab Besɛud, wiyaḍ. Ihi, d agerruj, yessen aṭas amek i nteddu, anda i nteddu, iswi-nneɣ, iswi n Imaziɣen akked Iqbayliyen, s umata Imaziɣen, axaṭer daɣen tesɛiḍ les contacts akked Imaziɣen yeffɣen si Lezzayer, si tmurt n Leqbayel. Adlis, yura idlisen, ad d-iniɣ sin fell-asen, yura-d tusnakt s wurar. Wagi, s teqbaylit, tusnakt, les mathématiques, s teqbaylit, s tmaziɣt. Aɣerbaz n tmaziɣt, atan yesɛa un fascicule de mathématiques yewjed, les problèmes llan dinna s teqbaylit, yeshel merra maḍi akken arrac, inelmaden ad lemden tusnakt. Aya kan, ussan, iseggasen-agi iɛeddan, iruḥ yeskfel-d yakk ayen yeḍran ɣef Tawrirt yettun medden n Dda Lmulud, ungal i d-yessufeɣ di 52. Ihi, d wa idles-nni, idles icbeḥ, acki xas yura-t s trumit, ma t-nɣer nekni d taqbaylit. Ihi, imi teḍra kan di tmurt, di taddart Tasga, yakk ayen yeḍran, yernu yakk steɛṛfen f yidles-agi acki-t, ɣlin-d fell-as widak, iɛdawen n teqbaylit. Ihi, atan wagi yeskfel-d yakk ayen yeḍran, yernu s la rigueur mathématique, ma nezmer ad d-nini, xaṭer keččini d tusnakt iwumi tessneḍ. Ihi, s lferḥ ameqqran, ad k-d-iniɣ ansuf yes-k. Atan nekni nefreḥ imi d-tusiḍ, ad ɣ-d-ternuḍ ciṭuḥ tmusni. Donc, samḥet-iyi. Tanemmirt tameqqrant. Am akka yenna Yazid, donc usiɣ-d di tmurt, amer ad awen-d-awiɣ lexbar yessefraḥen, tamurt ur tessefraḥ ara. Ayen, yeɛni, taswiɛt i tella tura ur tessefraḥ ara. Daymi uqbel ad bduɣ ameslay dagi gar-awen, awalen imezwura ara d-iniɣ, ad ten-id-iniɣ ɣef warrac d teḥdayin, tilawin i yellan di lḥebs ass-agi. Ssebba-nni i ten-wwin ɣer lḥebs, d ayen akk i ɣ-icerken dagi, nekk yezmer ad awin yiwen deg-wen, neɣ yiwen deg-neɣ dagi, kif kif. Acu nezmer ad nexdem, xas akka d awal, yeɛni, d afessas, ur ilaq ara ad t-nettu. Ur ilaq ara ad t-nettu, ur ilaq ara adabu ad iḥuss belli yerra-ten ar lḥebs, taqsiḍt tefra. Xas meqqar s wawal. Ma ulac maḍi, d awal. D awal ara d-nawi fell-asen. Ihi, annect-agi, ur ẓriɣ win yellan di lḥebs, mi ara yesel akka, ttadren-t-id medden berra, yettak-as ifadden. Meqqar yeẓra belli ayen i fi yella akkenni ɣer lḥebs yesɛa azal. Yesɛa azal, u lḥebs-nni-ines ur iruḥ ara di rraya kan akka di lbaṭel. Yesɛa iswi, yesɛa ayen ara d-yawi. Voilà, wagi d imeslayen imezwura i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣef ssebba-agi i ten-wwin ar lḥebs, ɣef tmagit-nneɣ yakk d tutlayt. Acu icerken sin-agi, tamagit yakk d tutlayt? Llan wid, agdud ad yili d aɣelna. D acu i ten-yesduklen? Tikwal, amur ameqqran, icerk-iten umezruy, neɣ isdukkel-iten waɛdaw, i nnuɣen bac ad ssufɣen aɛdaw, neɣ icerk-iten ddin diɣen, yella uɣelna yersen lsas ɣef ddin. Zemreɣ ad d-iniɣ, di Imaziɣen, tamagit-nsen, iban, llan leɛwayed, tella tmeddurt, yella umezruy, yella amennuɣ i ɣ-yesduklen, aɛdaw-nneɣ. Tcerk-aɣ diɣen tutlayt. U tutlayt-nneɣ tella si zik n zik. Deg wasmi yebda umezruy, tamaziɣt tella. Dɣa Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i d-yennan akka, i ɣ-yesfaqen i wannect-agi, yenna kra n tutlayin yellan i zzman asmi tella zik, dans l'Antiquité, teglest, lweqt n zik, tid-nni ruḥent akk ɣabent. Ar tamaziɣt i d-yeggran, u yernu ur tris ara ɣef ddula, ɣef uwanak i tt-irefden i wakken ad tidir. Xas akken, mazal-itt ar ass-a. Tamagit-agi-nneɣ teqqen ɣer tutlayt. Ulamma tira, yeɛni, ad d-iniɣ kan kra imeslayen, umbeɛd ad nemmeslay gar-aneɣ, axaṭer, balak ahat, ayen ara d-iniɣ tessnem-t, u yernu yezmer mi ara nesqerdec, din ara d-tbin kra umaynut. Donc ad d-iniɣ kan kra imeslayen akkagi, ɣef umezruy-nneɣ yakk d teswiɛt n tura. Tutlayt, si zik, mi ara k-inin, yiwwas, deg yiwen usarag akkenni, yella Muḥemmed Ɛerkun, yenna-d, tamaziɣt acu tt-ixuṣṣen d tira, ur tettaru ara. Netta tamaziɣt, asmi tesɛa tira, aṭas n tmeslayin ur tesɛi ara tira. Mi ara tuɣal, yeɛni, ɣer ṣṣeḥ. U tira tesɛa azal-is. Tella yiwet, tura akka, une inscription ɣef uẓru, attan yiwet, llant snat. Yiwet attan British Museum, tayeḍ, le musée du Bardo. Lweqt-nsen, 138 avant Jésus-Christ, axaṭer imi tent-id-uran, c'est des inscriptions bilingues, tagi d tmaziɣt, mais llant terjment s tefniqit, bilingue, phénicien et libyque. Yerna xedmen-tent i lberj yebnan i Mass-nsen, i ugellid. Nezmer ad nini d tutlayt tunṣibt, c'est une langue officielle, axaṭer c'est au fronton d'un mausolée royal. Donc, tameslayt ara yesɛun tira, sur un mausolée officiel, 138 avant Jésus-Christ, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ur tesɛi ara tira. Mi ara nwali tura anda i d-neggra, 20 n lqern mbeɛd, c'est évidemment, yesseqraḥ lḥal. Mais ilaq ad nẓer annect-agi, d'ailleurs, d tid-nni, c'est les inscriptions-nni i d-ifkan azal isekkilen, ayen umi ara nsemmi tifinaɣ n zik, le libyque ancien, axaṭer yella le libyque, yella tifinaɣ, d ayen i ttarun Imucaɣ, les Touaregs n tura, ass-agi d win umi qqaren tifinaɣ. Zik, qqaren-as libyque. Asmi i tent-id-sneṭqen, d tigi i wen-d-qqareɣ akkagi, tamezwarut, fkan-d aseggas i yettwaxedment. Ayɣer? Axaṭer qqnent ar ugellid Makawsen, mmi-s, nnan-d deg useggas wis 10 deg mi yuɣal d agellid. Netta asmi yemmut Masinisa, 148 avant Jésus-Christ, ma tekkseḍ, ma terniḍ 10 snin, 138 avant Jésus-Christ, donc elle avait un statut de langue officielle, tamaziɣt-agi-nneɣ. Yeɛni, ur tesɛi tira. Et daɣen, nniɣ-awen-d di lweqt-nni, mi ara twalam ismawen, yeɛni, les États i yellan, neɣ les royaumes i yellan, llan les Massessiles, les Massiles, llan diɣen, nezmer ad d-nini tiqbilin, les Gétules, ar tura diɣen llan Leqbayel Igejdulen, je pense, yeɛni d yiwen wawal. Mais amezruy iban, ulac agdud i d-ikecmen d aberrani, wid i d-ikecmen d iberraniyen, nessen-iten, d Ifniqiyen, xedmen Karṭaj, llan diɣen rnan-d Iṛumyen, les Romains, mbeɛd les Vandales, ẓer akk, yeɛni, ayen. Agdud, xas ini ur ibeddel ara, yeɛni, timmer rnan-d kra sufella, mais agdud d yiwen. U tameslayt-nni diɣen tecrek-iten. Alors, zemreɣ ad d-iniɣ ur teɛdil ara deg ɣer s iɣer di tmurt n tgafa, n Tefriqt Ugafa, si la Libye alamma d Lmerruk. D acu, ciṭuḥ n lemxilaf i yellan, axaṭer tira n lweqt-nni yakan temxalaf. Ar tura, wid yeqqaren timsalin-agi ttmeslayen libyque oriental, libyque occidental, yella ciṭuḥ n lxilaf gar, mais yiwen ugemmay, c'est le même alphabet, essentiellement yiwen-ines. Et amek i t-id-ssenṭqen, Février, amek i t-id-ssenṭeq, am Champollion, kif kif, la pierre de Rosette n Champollion, d tigi. D tigi, les premières, le recueil de l'abbé Chabot, qqaren-tent RIL 1, recueil d'inscriptions libyques tamezwarut, yakk tis snat, si ayɣer, axaṭer llan yismawen. Ismawen ur yettbeddil ara amek i yettsenṭaqen i tmeslayt ar tayeḍ. Mass-nsen iban, Massinissa, d'ailleurs après ufan-d yesɛa N sufella, mačči akken i t-ttarun kan les latins. Et walan akken i d-ssenṭqen les valeurs des lettres. Sin i d-wwin yeɛni agemmay-agi n zik, akka i d-ufan amek yettwanṭaq. Ssenṭqen-t-id, mi d-kkseḍ ismawen-nni, ayen nniḍen ggumman ad t-fehmen. Ur ẓran acu yellan deg-s, axaṭer ṭerǧmen-t-id s tefniqit, tafniqit ssnen ad tt-ɣren. Axaṭer le phénicien était déjà déchiffré. Et nudan kra n lweqt akken, nnan-as waqila mačči d tamaziɣt-agi, d acu-tt tutlayt-agi? Galon s'est posé la question. Yenna-yas amek, axaṭer nudan acu imeslayen, acu d-nnan l'inscription-agi, yeɛni ilaq ad sɣezfeɣ awal ɣef wagi, ma ulac ur nteddu ara ar zdat, ad fakeɣ kan awal-agi. Acu d-nnan deg-s? Fkan-d ismawen, Massinissa Ugaya, d'ailleurs deg ad teqqareḍ am tura akin Ɛmer Waɛli, kif kif, ar baba-s, akin i teqqaren s Unni. Llan agad qqaren-ak U-agi yekka-d Uld, mačči sin i d-yekka, yeɛni, wacu t-iqqnen ar Uld, U, mmi-s n flan. Et ufan ayagi, ufan diɣen ssenṭqen kra n wawalen. Agellid, masalan, ad tafeḍ akkagi. Agellid ar tura neqqar-it, win ur necfi ara, ugellid n tmucuha, ur nesli ara tmucuha, yella ugellid n tzizwa, akken qqaren. Agellid ameqqran, Rebbi, akinin, yella ugellid ameqqran, wagi, Lmerruk, mi ara k-inin Muḥemmed Ssis, akinin agellid-nneɣ, akka i s-qqaren ar ass-a. Awal-agi yella. Llan kra imeslayen akkagi, yella uzzal diɣen, axaṭer l'inscription-nni tis snat, fkan-d, yeɛni, les architectes, les matériaux ixedmen, ufan uzzal, asɣar, ufan kra imeslayen akkagi, belli tḥeqqen d tamaziɣt, llan wiyaḍ diɣen. Ufan, mais ar tura, llan imeslayen ur sen-d-ufin ara, yeɛni, des équivalents n tmaziɣt n tura. Ma nezmer ad nini d tamaziɣt, yeɛni. Ihi tutlayt-agi, nezmer ad nini tettikki d wagi d lsas n tmagit-nneɣ. Ma truḥ tutlayt, attan tamagit-nni, balak ur tettruḥ ara, mi xas ad d-tiniḍ amur ameqqran-ines iruḥ. Donc ilaq ad nẓer annect-agi. Qqaren-ak diɣen, yeffeɣ-d wawal ussan-agi, Imaziɣen heddren akka d wakka, ur ttarun ara, ur d-ǧǧin ara idlisen, ur d-ǧǧin ara les châteaux neɣ l'architecture swayes nsen. Annect-agi, quand même, d lekdeb, axaṭer un monument, ayen umi semman tombeau de la chrétienne, il y a rien de chrétien, axaṭer uqbel Ɛisa i yettwaxdem, donc d isem kan i s-fkan Iṛumiyen akkagi, ur yesɛi ara ṣṣifa akk ni d Ṛuman, ni Grec, c'est spécifique, yeɛni Imaziɣen, sphérique, akkenni, am Imedɣasen-nni llan i Batna, llan aṭas akkagi, llan diɣen Siga, la capitale de Sifax, donc, annect-agi d lekdeb, yeɛni, il y a des traces architecturales. D acu, d ṣṣeḥ, tameslayt-agi i ttarun ula d igelliden ur d-ǧǧin ara adlis n lweqt-nni. Imaziɣen, idlisen i yuran Imaziɣen llan aṭas. Saint Augustin yura balak 100 idlisen. D idlisen, mazal ttadren-ten-id Biden asmi l'investiture-ines, yenna-d imeslayen i yura Saint Augustin. Mais yura-ten s latinit, ur ten-yura ara s tmaziɣt. La Apulée, Apulée iban-d imeslay-d akka belli yettwaḥqer netta, axaṭer d amaziɣ, mačči d, c'est pas un latin, mais quand même, ur yura ara ula netta s tmaziɣt. Zemreɣ ad iniɣ ahat llan, mi ruḥen. Axaṭer bac ad d-iruḥ adlis si teglest de l'Antiquité arma d tura, aṭas n lecɣal i ilaqen. Ttarun-ten wid yettarun d wid itebɛen ddin, les copistes du Moyen Âge, c'est ça qui a sauvé beaucoup de, nekkni wid-nni ulac. Axaṭer ur yeqqin ara ar ddin, ur yeqqin ara ar uwanak, un État qui a tradition. Donc, yezmer llan, mais ulac, ur qqimen ara. Qqimen-d akkagi des inscriptions ɣef yeẓra, neɣ des inscriptions di rupestres dans le sud, llant aṭas, aṭas diɣen, mais akkagi des œuvres littéraires, neɣ acu yecban ayen uran s latinit, winna, ulac acu ad d-iwwḍen, ulac acu i ɣ-d-iwwḍen. Mais, donc, ad ɛeddiɣ s lemɣawla bac ad niweḍ lweqt n tura yakk d acu ɣ-iceɣben ass-agi. Asmi i d-kecmen Waɛraben, wwin-aɣ-d tineslemt. Alors, ɛeddan Iṛumyen sinna, wwin-aɣ-d ddin. U mi ara k-inin ddin, nekkni ddin-nneɣ d ineslem. Zemreɣ ad d-iniɣ xemsa leqrun, ddin-nneɣ mačči d tineslemt i lweqt-nni, asmi yella Saint Augustin. Saint Augustin mačči d menwala. C'est un des pères de l'Église, ass-agi. D netta i yebnan ddin, donc, ula d ddin amasiḥi-agi, ur ilaq ara ad t-terreḍ d aberrani. Nneɣ zik, yettekki deg lsas n tmurt, yezwar-d même tineslemt. Yeɛni, annect-agi, nefka-d des papes, aṭas i yellan, u diɣen uran aṭas ɣef ddin. Mais ur uran ara s tmaziɣt. Llan wid tekker gar-asen, Saint Augustin, yettnaɣ d ẓra Merkur, yettnaɣ d Donat, les combats avec les donatistes, et cetera. Donat, zemreɣ ad d-iniɣ, netta yeqqen, axaṭer ur yeddi ara ar leḥkem n Ṛum. Mačči am Saint Augustin, yetbeɛ l'église officielle. Winna, ulamma d Saint Augustin, xas d Saint Augustin, ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa fell-as, yemma-s, asmi terna ar ɣur-s, axaṭer asmi i iruḥ yuɣal d amasiḥi, il s'est converti, winna di Milan, truḥ yemma-s ar ɣur-s, tuɣal ula d nettat s'est convertie. Amek i txeddem? Tettawi tiqbucin n Saint Augustin i d-iḥkan akkagi, nek tettawi tiqbucin n ccrab, tesrusu-tt ɣef iẓekwan-nni, les saints-nni-nsen i lkul, yenna-k sfehmeɣ-as, nniɣ-as wagi mačči d leɛwayed n les chrétiens. Mačči d leɛwayed n les chrétiens, leɛwayed-nni i d-wwin nettat, l'Afrique. Ar tura mazal nxeddem-itt, d acu, mačči d ccrab i ttawin, nettawi-d aɣrum, aman, ɣef uẓekka, axaṭer iɛedda lislam, nekk ccrab-nni nerra d aman. Mais leɛwayed-nni si zik, yeɛni, dagi ad teẓreḍ belli yella wacu ɣ-iqqnen ar Saint Augustin, ar wigi nniḍen i lkul, c'est incontestablement le même peuple, yeɛni, à l'origine. Asmi d-wwḍen tineslemt-agi, il y a une spécificité, c'est que tineslemt teqqen ar tmeslayt. Qqaren-ak taɛrabt d tameslayt swayes yura Leqran di lǧennet, d awal n Ṛebbi akken neqqar. Mačči kan ad truḥeḍ la messe, ad tzemreḍ ad txedmeḍ en latin, en grec, en hébreu, en araméen, si zik yeɛni. Mačči, tineslemt, ma mačči s taɛrabt, ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ. Taẓallit, ilaq mi ara d-tawiḍ lḥemdu, ilaq s taɛrabt, ama d liranien, ama d turc, ama win s-yehwan iẓal, ilaq s taɛrabt. Annect-agi, i s-id-kka kra n wuguren i tmurt-nneɣ, dɣa ar tutlayt-agi i yellan d llsas n tmagit-nneɣ, asmi d-kecmen Waɛraben, wwin-d tineslemt, eh ben, tameslayt-nni tenguga, tenguga axaṭer teffeɣ ddin. Ulamma teffeɣ-it, à un moment donné, Ɛebdelmumen akked Ibn Tumert bɣan, yeɛni, ad sselḥun akka tamaziɣt. Ibn Tumert yerra lxeṭba-nni yettabaɛen taẓallit n lǧemɛa di lǧameɛ n Fas, qui était le centre, s tmaziɣt. S tmaziɣt, iḥettem belli s tmaziɣt ara d-hedren dinna. U qqaren-d Ibn Tumert iṭerǧem Leqran s tmaziɣt. Ur d-iqqim ara, yeɛni, akkagi, mi qqaren-d akka. Llan iḍrisen n zik, akkagi, des bouts, traduits. Il y a beaucoup de manuscrits du Moyen Âge tmaziɣt. Même les chroniqueurs-nni arabes, akkagi, ttaddren-d imeslayen n tmaziɣt, Ibn Xaldun, Ibn Xaldun ur yessin ara tamaziɣt, mi yettader-d ula d netta, la cour, afrag, akka, llan kra imeslayen, mais quand même, tamaziɣt teffeɣ di ddin, axaṭer bac ad txedmeḍ ddin tlaq taɛrabt. Alors, il y a eu quelques frictions gar Imaziɣen yakk les représentants-nni, Ɛebdelmumen, il a fait un khalifa, yuɣal yesseɣres par rapport au califat d'Orient. Et bac ad teẓreḍ, yeɛni, ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya, tameslayt, amek yesɛa lqima tamaziɣt ussan-nni, la littérature, Jacques Attali yura un roman, isem-is La Confrérie des Éveillés, asmi t-ɣriɣ, ufiɣ ihḍer-d ɣef yiwen, un beau roman, xas ɣret, c'est un roman historique, ccɣel policier. Yella yiwen dinna, iruḥ-d i tmurt n Legliz, nnan-as: "Acu k-id-yewwin keččini ɣer tmurt-agi?" Yenna-as: "Usiɣ-d ad ɣreɣ tamaziɣt, axaṭer yeffeɣ-d wawal, tamaziɣt ad tuɣal la langue officielle du califat." Dans le roman-agi, parce que Attali anda i t-yeɣra, yeɣra effectivement les documents historiques qui parlaient belli tamaziɣt, même Ibn Ṭufayl, d aɛrab netta, mais ixeddem ɣef umaziɣ. Zik-nni d imaziɣen i ixeddmen i waɛraben, win iqleb-itt. Donc tamaziɣt, ddewla-nni, xas akken ddewla-agi n iselmen, zemreɣ ad d-iniɣ ur teffiɣ ara awanek. Tettekki au niveau du pouvoir. Mais après, umbeɛd tenqes. Ad nuɣal kan akka s lemɣawla, après, ad nemmeslay gar-aneɣ. Asmi ɛerḍen les Turcs, ula wacu beddlen. Yeɛni les Turcs nutni kecmen-d, ttnadin kan ad jemɛen idrimen. Ttnadin ad jemɛen idrimen, ayen nniḍen mačči d ccɣel-nsen. Ttarran iman-nsen, yeɛni, ula d nutni zeɛma amir lmuminun, llant kra, la dans la Revue africaine, un courrier, ceggɛet ar dinna, ar yiwet teqbilt n Leqbayel, i wakken ad ruḥen ad d-awin isɣaren, tizantin i ukeffadu, ad xedmen lbaburat, les mâts de bateau. Axaṭer iqeɛɛed usɣar-nsen, tazanest, ugin ad ten-ǧǧen. Dɣa yenna-yasen nekkini amir lmuminun, ilaq ad yi-teǧǧem. Rran-as tabrat, nnan-as: "Asɣar aɛwij", yella deg yeqqar-as Yusef Uqasi, "asɣar aɛwij tiqqit." Yerra-yasen tabrat, yenna-as: "Acu akka kunwi, ẓer-am ar d-theddrem yiwen am nekkini, ur d-terram ara même pas bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim i tebrat-agi-nwen." Nnan-as kan ur ttɛedday ara, ur k-neḥwaǧ ara, et puis taqsiṭ fell. Mais voilà le rapport i yellan gar-asen, yeɛni ur zmireɣ. C'est un rapport indirect, win yeṭṭfen, win ad xellṣen tabzert, ayen nniḍen mačči d ccɣel-nsen. Et d'ailleurs, asmi kecmen Iṛumyen, Dda Ḥusin yennuɣ, la résistance-ines, exactement, ẓram acḥal? 3 ledwar, 3 semaines. Iṛumyen, ils ont débarqué le 14 juin 1830 à Sidi Fṛeǧ, le 5 juillet, yerfed ifassen-is i Lezzayer. Il signa les accords avec le, enfin, mačči les accords, avec le général de Bourmont. Acu yexdem? Yeddem lbagaj-is, yewwi sa petite smala. D'ailleurs, yewhem, axaṭer netta yenna-as: "Ad ken-snegreɣ, ad ken-zluɣ arma d aneggaru." Netta nnan-as: "Tura, le trésor-agi i d-tjemɛeḍ, l'expédition-agi-nneɣ neḥwaǧ-it. Ad nxelleṣ l'expédition-agi, ma keččini kker ddem lbagaj-ik, awi lqecc-ik, awi ciṭuḥ deg idrimen, tessahleḍ ɣef yiman-ik." Yewhem, iɣil ad t-nɣen, ad t-ɛerqen, ziɣ wigi sɛan ṛṛeḥma, lkeffar-agi sɛan ṛṛeḥma. Yenna-as: "Ihi ma akka, ad wen-d-sekneɣ amek ara tḥekmem tamurt-agi, ur tessinem ara tamurt-agi." Yenna-as: "Ad ḍebbreɣ fell-awen." Wagi nniɣ-awen-d akka, meḥsub bac ad teẓrem, wid yebɣan ad xedmen belli la régence turque-nni, c'est l'ancêtre de l'État algérien, ad teẓrem amek la conception de l'État algérien. Akken i d-yewweḍ le relais d'un nouveau colonel, yefka tisura, yenna-as: "Ad wen-sekneɣ amek ara tḥekmem." Yenna-as: "Dagi llan tlata yegduden, llan Waɛraben, llan Wudayen, llan Leqbayel." Yenna-as: "Aɛraben xeddmen čaqlala, efk-asen ameḥbak ad rsen." Yenna-as: "Udayen, efk-asen le commerce, ad s-txedmeḍ ayen i k-yehwa, ad k-yaɣ awal." Yenna-as: "Ma d Leqbayel, ula k-yawin ɣur-sen, tamurt-nsen ur tesɛi ara rrbeḥ, ṭṭuqqten, u yernu d llaḍnat, ma teɛniḍ-ten am tzizwa, ur k-ttaǧǧan ara tranquille." Yenna-as: "Amek ara txedmeḍ? Tciɛed gar-asen. Kkat waswa." Yenna-as: "Akka i k-sen-xeddmeɣ. Ad kkateɣ waswa, ad k-afen tranquille, ad ceɣlen, ad ttnaɣen gar-asen, Alors, wagi tura, on te le présente comme quelqu'un, chef de l'État algérien, c'est dans les documents historiques, et son portrait, nnan-iyi-d, il est dans le musée d'Ifri. Ḥusan Dey. Teẓram, yeɛni, ansi, anwi i yebɣan ad rren, yeɛni, les repères de la nation algérienne. Donc, winna iruḥ ɣef yiman-is, Iṛumyen iban ccɣel-nsen, Iṛumyen ḥekmen tamurt, mais ussan imezwura ur sen-iban ara amek, axaṭer ur ẓrin ara, ruḥen-d à cause de la piraterie de la Méditerranée, mais bac ad ḥekmen tamurt, iwɛer lḥal, axaṭer tamurt meqqret, ur tesɛi ara ttawilat, ulac awanak, ulac l'administration ara iḥettmen swayes ara tḥekmeḍ, kulci ulac, kulci yexreb, llant tiqbilin, kul yiwet tesserwat weḥd-s, ta ur teqqin ar ta. Donc, ṭṭfen ciṭuḥ di Wehran, ciṭuḥ di Lezzayer, ciṭuḥ di Ɛennaba. Nudan amek ara ḥekmen tamurt, ufan-d, après, ufan-d Ɛebdelqader, ufan-d At Meqqran, ufan-d, ils ont essayé de négocier des relais, des auxiliaires. Et Ɛemmi Ɛebdelqader, ils ont signé des traités, xedmen-as l'armée, le général de Michel, iɛawen-it bac ad yexdem l'armée. Après, Bugeaud yexdem le traité daɣen yid-s, et cetera. Et ils ont essayé avec Ahmed Bey, ils ont essayé avec les Meqqrani, qui ont collaboré ula d nutni, Bacaɣat. Après, par contre, yella lxilaf, ma ur keččmeɣ ara deg wannect-agi, après, c'est dans le débat éventuellement, ad d-nawi awal ɣef wannect-agi. Mačči kif kif, taggara-nsen mačči kif kif, taggara n Ɛebdelqader akked taggara n At Meqqran, yemxalaf aṭas. Enfin, bref, mais Iṛumyen, nutni weḥlen. Weḥlen, tamurt meqqret, et puis, dagi di Fransa, qqareɣ dagi, qqareɣ di Marikan, mačči di Fransa, di Fransa, le Parlement, nnan-as tamurt-agi, wacu ɣ-d-tettawi, ad teqqarem ceggɛet-d lɛesker, ceggɛet-d leslaḥ, ad nettṣerrif fell-as, nekkni, awi-d acu ara d-nawi, ma yella akka, ṭixret, uɣalet-d. Ǧǧan lɛesker-nni, daɣen iqerray-nsen, ɛeṭṭlen aṭas avant de décider d'une politique de colonisation. D wamek ils ont décidé une colonisation de peuplement, après, c'est d tamsalt nniḍen, mais xas akkenni, ur bɣin ara ad rren Izzayriyen am Iṛumyen, ad sen-fken les mêmes droits, et cetera. Donc, ils ont appliqué l'administration turque-nni akk Ɛebdelqader, d'où la création des bureaux arabes par Bugeaud. Suivant les modèles, Lqaḍi, Bacaɣa, et cetera. Sxedmen-ten Iṛumyen, axaṭer ur bɣin ara ad d-awin la même structure n Fransa i d-awin ar Lezzayer. Armi d imi, melmi kan, xedmen trois départements avec des communes, et cetera. Winna, mačči armi d taggara-nni. Mais tutlayt, Iṛumyen ur s-fkan ara azal-is i tmaziɣt. Fkan ara azal-is, ula d taɛrabt cwiya, mais taɛrabt sxedmen-tt, sxedmen-tt, mais tamaziɣt, zemreɣ ad d-iniɣ, xas ini ulac. Bon, il y a eu un petit cours à l'école normale di Buzerriɛa, mais ur yelli wacu, ur yelli wacu au niveau de l'enseignement, neɣ acu, ulac acu xedmen Iṛumyen. Et Iṛumyen, ils ont fait par contre des statistiques. Ad tafeḍ tamaziɣt tuɣal ar deffir sous la colonisation, aṭas. Il y a eu des statistiques de 1920 et de m'en douter, des statistiques pour la linguistique, di Tiaret, di Mɛesker, di Lɛelma. Aṭas i iheddren tamaziɣt. Mačči d Leqbayel i iruḥen, yeɛni, i yunagen si tmurt n Leqbayel. D Imaziɣen n dinna, en 1920, des quartiers entiers, di Mɛesker, di Tiaret, heddren tamaziɣt, neɣ di Lɛelma. On a des statistiques importantes. Après, yekcem-itt le bilinguisme, après le bilinguisme, tamaziɣt tuɣal ar deffir. Et après, oui, mouvement national yekker-d, xelqen-t-id Leqbayel, l'Étoile nord-africaine, 1926, déposer les statuts, mais xedmen-tt-id uqbel, en fait, hein. Xedmen-tt-id uqbel, Si Djilani, wayeḍ, qqaren-ak Messali, Messali, ça n'a pas été le premier président officiel de l'Étoile nord-africaine, il était le troisième, hein, acu ur ɛṭilen ara. Amur ameqqran n Leqbayel wwin-d Messali bac ad d-awin akk Izzayriyen nniḍen ad ddun yid-sen. Asmi xedmen le programme officiel, dinna seddan-d belli taɛrabt Ça va être la langue nationale. Dans le programme de l'Étoile Nord-Afrique. Ur d-udiren ara tamaziɣt. Win ur, xas ini d Leqbayel kan i yellan, amur ameqqran d Leqbayel i yellan, mais l'arabe était revendiqué comme langue nationale. Mais di lweqt-nni, alors, ttwalin akkagi arabe langue, ulac wi yumnen s wawal-agi. Nutni taɛrabt-agi qqaren kan, meḥsub aql-aɣ nekkni mačči d Iṛumyen. Mačči d Iṛumyen, ad nemxalaf yid. U daɣen, ur bɣin ara ad d-addren tamaziɣt. Nekk yeḥka-yi-d yiwen umɣar, un vieux militant, ufiɣ-t l'Académie berbère, seqsaɣ-t ɣef temsalt-agi, yenna-k taqsiṭ-nni n Ɛebdelkrim teǧǧa-d ccama deg-neɣ. Amek? Axaṭer Ɛebdelkrim, asmi yekker, il a fait un combat héroïque, d leɛǧeb, des succès militaires importants, et cetera. Et yeqqim ur d-yeffiɣ ara i le Rif. Le soulèvement-nni, c'est-à-dire, sselṭan-nni zeɛma n yinselmen, yedda d Lyautey. Lyautey i t-iḥemmel. Et Ɛebdelkrim yettnaɣ, sselṭan-nni, il était du côté de la colonie. U yernu Ɛebdelkrim yuɣal lui-même, il a opté pour une charia zeɛma bac ad d-yawi wid-nni ur d-ddin ara, xas akken ur ddin ara. Donc, ugaden ad sen-teḍru am Ɛebdelkrim. Nnan-as ad neqqim kan di tmurt n Leqbayel, daymi tt-sbedden Msali. Akka i d-yenna, yeɛni, umɣar-agi. Donc, tella tagi, tella diɣen autre chose. Di lweqt-nni, il y avait l'influence du panarabisme i d-yekkren au Moyen-Orient, xeddmen aṭas. Après, Msali yeqqen ar ɣur-sen, notamment avec Chekib Arslan, Ɛezzam Pacha, et cetera. Armi d imi 49, qu'il y a eu, mačči 49, zemreɣ ad d-iniɣ 45 déjà, bdan di tmurt n Leqbayel, wid dinna, par contre, des jeunes, skecmen tamaziɣt-agi. En 1945, ttɣennin, tarbaɛt-nni yellan akked Lɛimec Ɛli di lycée, Yidir Ayt Ɛemran, et cetera, kkren s umaziɣ. Donc, ruḥen, nudan des néologismes, wwin-d imeslayen imaynuten, si teṭerkit, si tmaziɣt n berra, yeɛni mačči tmurt n Leqbayel kan. Donc, ukin, il y avait une prise de conscience à ce niveau-là, et yernu tamaziɣt-nni-nsen, mačči d tin n le berbérisme-nni colonial akken qqaren, au contraire, c'est le berbérisme de l'aile radicale. Wigi ffɣen ar umadaɣ. Ɛli Lɛimec, d netta i d amezwaru i yemmuten au maquis. C'est le premier maquisard nationaliste algérien i yemmuten au maquis, le 6 août 1946. Wagi mačči nekk i t-id-yennan. J'ai lu cette remarque dans le livre d'Annie Goldseger, qui est une historienne du mouvement national, qui a recensé le premier maquisard mort au maquis, Ɛli Lɛimec. D amaziɣ, c'est un berbériste, tout un symbole, yeɛni. Donc, wigi, et tekker, il y a eu, teẓram ayen yeḍran ɣef tmaziɣt, dɣa teqqim din, temmut. Ad nuɣal kan ar, très rapidement, et puis on va engager la discussion. Asmi tefra, tamaziɣt-agi teqqim, c'était une question taboue, axaṭer avec la répression di 49, 56, nɣan Waɛli Bennay, nɣan Weld Ḥemmuda, Waɛli Bennay, d netta i d-yuɣen sslaḥ imenza pour le mouvement national. Les premières armes du mouvement national qui ont été achetées, wagi c'est un témoignage d'un militant nationaliste du PPA, mačči d aqbayli i t-id-yennan dagi, ont été achetées par Waɛli Bennay, le premier maquisard mort au maquis d Ɛli Lɛimec. Teẓrem, yeɛni, baqi rran-ten d iɛdawen n tmurt, nɣan-ten. Enfin, Ɛli Lɛimec yemmut au maquis, mais Waɛli Bennay, c'est le FLN i t-yenɣan. Nɣan Weld Ḥemmuda, nɣan Mbarek Ayt Mengellat, nɣan Ayt Muḥend, nɣan aṭas. Et parmi les meilleurs militants. Rran taɛrabt langue nationale, netta di lḥaqiqa, ma tuɣal ar tidet, taɛrabt-nni, mačči bac ad sselḥun tagrawla neɣ acu, axaṭer mi ara twaliḍ iḍrisen umussu aɣelnaw, ulac win yuran s taɛrabt. Ama la déclaration du 1er novembre, s trumit i tura, le premier congrès du FLN, s trumit i turan, et mi ara tettnadim di livre-nni Alger le Caire, i yura Mebruk Belḥusin, yura, yessufeɣ-d tibratin n Ɛebban Remḍan, ad tafem dinna, yura-yasen yiwet tebrat Lqahira, wid n la délégation n Lqahira, yenna-as, init-as i Brahim, Brahim, winna, Bacir Brahimi, ad iḥbes ur ɣ-d-yettaru ara s taɛrabt, axaṭer ur nesɛi ara ṭṭerǧman i fi nettkel. C'est-à-dire, il n'avait même pas un traducteur fiable. Yeɛni, un arabisant, ur ten-ixeddeɛ ara. Tura qqaren zeɛma Badisya, Novembriya, et cetera. Ma qqaren Badisya, Novembriya, le numéro de novembre de Lbaṣayer, le journaliste des oulémas, il l'a qualifié de catastrophe le 1er novembre 54. Voilà, sous la plume de Bachir Ibrahim, chef des oulémas. Armi d mai 55 i d-kecmen les oulémas, fin 55, i d-kecmen ar le FLN. Mais anwa i yewwin cceḥra d tamaziɣt? Xaṭer nutni, tama ufella, c'est ça les idéologies dominantes, ur zmiren ara ad ɣlin neɣ ad xesren. Xas ccḍen, xas ukren, xas zgan llan. Mais win ur nesɛi ara, yeɛni, lǧehd akkagi, ma yecceḍ yiwwas ad iɣli, ur d-irfed ara iman-is. Donc, nekkni akken i ɣ-teḍra, Imaṣriyen sya ṭṭfen Ben Bella, ils ont liquidé la plateforme de la Soummam, et cetera. Fiḥel ma nuɣal-d akk ɣef cci-agi. Et asmi sbedden-aɣ-d imir Ben Bella, yenna-yak: "Nous sommes arabes, nous sommes arabes", yexdem-aɣ-d la déclaration n Tunes. Et taɛrabt, elle a été adoptée le 12 juin 1963 comme langue nationale, à l'unanimité par les députés n Lezzayer, l'Assemblée nationale, llan akk dinna. Tous les dirigeants kabyles llan, yella Ayt Ḥmed, yella Krim Belqasem, yella Ɛemran, llan akk. Ulac win d-ineṭqen ad d-yini amek akka. Asmi votin, yella Ferḥat Ɛebbas, président de l'Assemblée nationale, xaṭer nnan-as ilaq tout de suite taɛrabt-agi langue nationale. Yenna-yasen: "A wlidi, nekkini aql-i d aselway-nwen, ur zmireɣ ara ad wen-d-mmeslayeɣ s taɛrabt." Yenna-yas: "Je peux pas faire un discours en arabe." Anwa i d-ikkren, yenna-yas: "Ma ur tezmireḍ ara, ulac deg-s", yenna-yas: "Keččini, ur tezmireḍ ara", s trumit akk annect-agi. Yenna-yas: "Vous, vous ne pouvez pas faire un discours en arabe." Yenna-yas: "Nekkini, je suis incapable d'écrire mon nom en arabe. Yerna, je veux que cette loi, elle passe tout de suite. Taɛrabt ad tuɣal langue nationale." Arezqi Buzida, avocat qui passe pour un berbériste, yeɛni. En plus, d aqbayli i s-d-yennan akka. Donc, c'est pour vous donner l'état d'esprit, amek, yeɛni, la place au lendemain de l'indépendance. Et dans quel état, on dit, c'est le rapport de force politique. Ussan-nni, cceḍ nekkini Ben Bella d tabeddat s taɛrabt. Msali, imi iruḥ ɣer leswaq n tmurt n Leqbayel, yettawi yid-s Weld Ḥemmuda, terǧimet s teqbaylit, netta ad d-ihder s trumit. Ufiɣ une fiche dans les archives à Aix-en-Provence, yiwen, ils l'ont arrêté, ayɣer? Parce qu'il traduisait les discours en kabyle de Msali qu'il faisait en français, yettarra-ten-id s teqbaylit. Donc, c'est-à-dire, l'arabe, yeɛni, réellement, le fonctionnement dans le mouvement national, ulac acu d-wwin, mais tesɛa amkan au lendemain de l'indépendance, et dans la Constitution, tuɣal langue nationale et officielle et langue unique. Tafransist, évidemment, d tutlayt n yiɛdawen, et dans la Constitution, nnan-ak, xas akka, ulac, ma yella ur nezmir ara ad nessexdem taɛrabt, eh ben, il faut une dérogation. Mais le principe de langue arabe officielle, il est applicable tout de suite. Mi ara terreḍ lxilaf yellan avec la loi i d-xedmen ɣef tmaziɣt, ilaq ad terǧuḍ l'académie, ad xedmen les lois organiques, ad xedmen akka d wakka, taɛrabt nnan-ak xaṭi. Tura, tout de suite, c'est comme ça. Et ma yella ad txulfeḍ i lqanun-agi, c'est là qu'il faut une dérogation. C'est dans la Constitution i markan annect-agi. Et lḥala n tmaziɣt, nniɣ-awen-id si zik n zik, elle était au sommet de l'État, mais à force d'être marginalisée, tuɣal d tameslayt ifellaḥen, tuɣal, umbeɛd yeǧǧa-tt lweqt. Yeǧǧa-tt lweqt, aṭas imeslayen tura, ad d-iniɣ attan la caméra, ulac, axaṭer ṭṭabla, tilifun-agi, ilaq ad d-xelqeḍ ismawen ijdiden. I wakken ad d-xelqeḍ ismawen, wid i d-ixelqen, mačči kan akka weḥd-sen, ulac, y a pas d'institution pour. Yerna ur tt-yessexdem ara uwanak ara tt-yesduklen. Tebḍa, donc tejbed, ferqen. Tacawit-nni truḥ weḥd-s, taqbaylit truḥ weḥd-s, tamẓabit truḥ weḥd-s, Iṭergiyen ruḥen weḥd-sen, tuɣal, akken i qqaren, truḥ am ibawen ɣef lluḥ. Donc, d tagi i d tilawt, c'est ça la réalité n tmeslayt-nneɣ ass n wass-agi. Et tura, ilaq ad s-nxemmem, bon, on va en discuter tout à l'heure, sur les solutions qu'il faut actuellement. Mais mačči, c'est pas un problème de légitimité politique, yeɛni. Axaṭer mi ara tessikdeḍ, zeɛma, tamsalt-nni n tmaziɣt, ixleq-itt-id listiɛmar bac ad ibḍu, d lekdeb. Asmi yugin tamaziɣt, mačči d ẓran listiɛmar, mačči d Lɛemc Ɛli, c'est le premier maquisard i yekkren, ffɣen en 1945. Bacir Brahimi, lɛulama, en 55, mazal, il était pas d'accord pour la lutte armée. Donc, d lekdeb, c'est pas une histoire de, au contraire. Asmi i tt-id-bedren Iṛumyen i wakken ad bḍun tamurt, win ur d-nṭiqen ara fell-as. Asmi i tt-id-bedren wid i yebɣan ad d-awin listiqlal i tmurt, imir i ten-ikcem lxuf. Imir i bdan la répression. U yernu daɣen, ilaq ad teẓrem, yeɛni, annect-agi. Iṛumyen, mačči d tamaziɣt kan i d-bedren tikwal bac ad tt-xedmen. Ɛebdelqader, bɣan ad t-rren sselṭan i tmurt, royaume arabe, Napoléon III. Ihi ula d taɛrabt-nni, ilaq ad tekkes. Tamaziɣt, ulac ur d-xdimen ara un royaume, un État amazigh, berbère, jamais. Aucune proposition. Tandis que la proposition de la constitution d'un royaume arabe avec roi Abdelkader, tella. Et mačči kan d annect-nni. Sxedmen acḥal les bacaɣa, acḥal les bureaux arabes, am akka d-nniɣ, Bugeaud, l'armée française i ten-isxedmen, akk annect-agi sxedmen taɛrabt di lfayda-nsen, di lfayda n listiɛmar n Ufransis. Donc c'est pas une histoire, ilaq ara ɣ-kellxen s wannect-agi, d Iṛumyen, akka, tout ça, c'est de la manipulation, yeɛni, ur zmiren ara, ass n wass-agi, kullec iban, ur zmiren ara, yeɛni, ad, mais tutlayt, zemreɣ ad d-iniɣ, tečča tiyita, tečča tiyita, mais ça ne veut pas dire daɣen ur zmiren ara ad d-terfed iman-is, mais iwakken ad d-terfed iman-is, ilaq ayen ilaqen. Ilaq ayen ilaqen, ilaq, il faut une volonté politique, il faut des institutions, il faut des moyens, et tout ça fait défaut. Alors, qu'est-ce qu'il faut comme solution ? Moi, j'ai pas de, sɛiɣ ara tifrat, yeɛni, akkagi. Ma zemreɣ ad wen-d-iniɣ kan yiwen wawal, et ça va être la fin de mon intervention. Il n'y a pas de solution qui est simple, immédiate, qui tient en une formule, s yiwen wawal, ara yefrun di dqiqa. Ɣezzif umecwar, d asawen, et puis yewɛer. Ma nezmer-as, ma nebges-d i wannect-agi, atan nezmer ad nessufeɣ, yeɛni, ad neffeɣ ɣer tafat. Ma nettkellix iman-nneɣ s wawal kan akka, ad nferru s wawal kan gar-aneɣ akkagi nakit, dinna, ça ne mènera absolument, absolument nulle part. Alors, c'est pas des solutions, yeɛni, c'est pas des propos encourageants, mais c'est la réalité. Il y a une conscience. Alors, tout n'est pas perdu, xaṭer tura ukin-d lɣaci. Ukin-d lɣaci, ẓran belli d Imaziɣen i llan, atan ad tettwalim, yella wacu ibeddlen quand même, di Libya, tettwalim annay amaziɣ yettferfir deg yigenni, di Lmerruk, di mkul tamnaḍt, di tmurt n Lezzayer kif kif, di Tunes, llan, xas truḥ-asen tutlayt, bɣan ad d-uɣalen ar ɣur-s. Donc, il y a des atouts, mais aql-aɣ di teswiɛt anida il y a une course contre la montre, où il y a un processus ad d-isuffɣen di lɣar, wayeḍ ad ɣ-id-deggiren. Donc il faut équilibrer les deux, il faut, ilaq win ara ɣ-d-yessalin ad d-neffeɣ ɣer tafat, ara yagaren wid-nni nniḍen. Il faut au moins qu'on ait conscience de ça, ma ulac, c'est pas évident. Et surtout, ur ilaq ara ad nettkellix iman-nneɣ kan akka s wawal isehlen, ini akka, ini akka, annect-agi, c'est pas la bonne solution. Voilà, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.